ühesõnaga . ühesõnaga . ühesõnaga . ühesõnaga . tere tulemast tagasi meie podcasti teise episoodi . just , see tuli päris hästi juba see algus , meil läks isegi juba täitsa . juba isegi nagu peaaegu professionaalne . proovime kõrvale jätta , palun . ühesõnaga . tänan , et tulite tagasi meid siia kuulama . täname ka Skyd , kes meid siin host ib . ja kes sina oled ? mina olen Helena ja sina oled ? Henri , Pluto , Helese , kuidas iganes . ja tänane episood , me mõtlesime , et oleks võib-olla hea jätkata , kui me juba nagu oma lapsepõlvest eelmine episood rääkisime , siis oleks ju hea jätkata võib-olla minna edasi teismeikka . see on ju , see on see , millest on võib-olla kõige värvikamad lood alati , see aeg su elus , kus sa mõtled tagasi . I mean teismeiga , 18 on suht teismeiga veel . see on veel jah . minu arust . tegelikult on küll jah . mina ei saa öelda , ma olen 24 juba . nii et . kui sa võtad mingi suuremas timeframe'is on ka see , see on ka see teismega veel . okei. Nii armas sinust . 13, 14, 15, 16, 17 mingi taolist või ? midagi sinnakanti on ju . sest et minu arust see on täpselt selline iga , kus sa muutud kõige rohkem , absoluutselt avastad ennast üldse . oled nagu rohkem lähed nagu vanematest eemal , oled sõpradega , käid väljas . ema ära sega mind . tead küll seda , kui sa tuled koolist koju , ema küsib , kuidas läheb ja sa oled juba triggered . sa oled nii närvis , sa oled mingi . elu on praegu nii raske . mul on homme bioloogiatöö , nagu palun las ma olen üksi . reaalselt lähed sinna , lükkad mingi laulu käima lihtsalt mingi kõrvaklappidega . mul on mingi Avril Lavigne muusika video taustal enam mingi . aga räägi siis , kuidas sinul olid , olid sa siukene rebellious child või olid sa pigem selline memmekas või milline sinu teismega nagu sellises noh , ühesõnaga , kuidas ta välja nägi ? ühesõnaga on raske . ühesõnaga . see ongi see sõna , raske ongi see sõna täpselt . no muidugi vaata , nüüd on nagu retrospektiivis tagasi nii nagu haige mõelda , et nagu vau , ma olin selline . ma arvan , meil kõigil on see hetk , kus sa vaatad korra ajas tagasi ja mõtled , et vau . on sul ka pilte ? ma arvan , et liiga palju . ma arvan , et ideaalne oleks insertida ka , panna lihtsalt vaatajale selline võib-olla hea visuaal . milline oli Henri , kui ta oli 12 ? Ma tahan näha seda pilti . vot see on pilt . ma võin enda poolt öelda , et mina olin otsustanud , et nagu kulmud olematuseni ära kitkuda , nii et . kui sa mõtled , et sa pääsed sellest , et sa ei pea praegu pilti panema siia , siis nagu ei , usuvõitja tuleb siia . aga käitumise poolest ma arvan , et kuna mul ei ole olnud , ütleme , kõige ideaalsem see lapsepõlv , kus kõik on tore pere , on ju , selles suhtes , et ikkagi mingi hetk mängis see kasuisa faktor sisse , vaata ja siis oli nagu raske , kindlasti pigem rebellias , ma arvan , kui rahulik , noh . eks ikka , vaata , teismelisena ka sul see pea läheb suht segamini , kui sul nagu , noh , ma arvan , päris paljudel noortel on elus tulnud see vanemate poolte valimine . That sucks . See on nagu , lihtsalt ongi see , kus ühelt poolt tuleb ühte ja teiselt poolt tuleb teist ja siis sa oled seal vahel ja siis ongi see , et kuna mul isa läks Soome ja ma elasin nagu siin emaga , siis obviously sa elad ju ennast nende peal välja , kes su ümber on . ehk siis nagu so sorry ema , aga nagu jah , it was tough , see oli tõesti , see oli tough . ma arvan , et see on ka vanemate jaoks siukene väga raske aeg . ja tol ajal ma ju ise ei pannud pilti kokku , nüüd ma mõtlen , nagu, mis asja , vaata , kuidas sa käitud üldse nii nagu . no täpselt nii oligi , põhimõtteliselt mingi ära sega mind , onju , kogu aeg onju , ükskõik mida tahtsid rääkida , sa oled mingi , mida ma ikka räägin suga , vaata . Don't be that guy nagu , don't be that nagu . nüüd , vaata nüüd , kui sa oled vanem , targem , oskad näha , oskad hinnata oma vanemaid , siis on nagu täpselt see , et mingi . sul mingi hetk kitibki see ära , et palun hinda neid asju siis , kui need on ja nagu noh , võta neid asju nagu päris , nagu selles , noh , sa saadki aru , et nansu vanemad nagu , hinda neid , palun . olid sa siis selline uksepaugutaja või ?
oli no, oma uks paukus, teised uks ei pauku. Okay. Oma uks paukus. Teisi ma ei julge katsuda, aga see, minu oma siis võib vaata. Ma olin see mingine, et ma nagu, ma lõin tänab täpselt sinna vahel, yeah, siis panin aeglased kinni, siis olid see lukse tagasi. Ja, lihtsalt nagu... Ja, ei, no, ma tean neid. Vaata see, kus sa lähed ukse tagasi, sa oled seal mingi... Ja siis sa lähed vaikselt maha. Ja. Ei, ma mäletan seda kibestumust eriti, kui ei saanud kuskil minna, sest et ma ei ütleks, et okei, mul olid tegelikult selles mõttes suhteliselt karmid vanemad, et mina ei saanud käia mingi kuskil, ma ei tea, pidudel või mingis asjadel või noh, mitte just pidudel, aga kas või mingi no, sõbrannad juures ööseks või midagi siukest. Et ma kirjutasin vanematele kirju näiteks mingi, et kas ma võin täna minna Kertu juurde ööseks, kas jah või jah. Ja siis... What a play! Milline skeem sinu poolt? Sa ei teisalt mingi... Ma olin nagu, I got it. Ma tean, kuidas. Ja siis ta lihtsalt kirjutas ei. Jah, just. Ta oli lihtsalt mingi, sorry, ei. Vähemalt sa proovisid. Ja ei, ma pidin ikka, mul pidi olema nagu nädalajane hea striik, et võibolla siis ma saan. Aga siis nad võisid ka ei öelda. Ja siis see, kus sa nagu nii kibestunult nutad kodus, et nagu elu on nii ebaõiglane. Jah, just. Et seda oli mul just nagu kõige rohkem vist. Kus juures seda ei olnud mul üldse. Ei mul olnud. Mul on nagu, mille üle ma olen tänulik, et mul on selles suhtes, mitte nii vabad käed, et mine ole, meid ei huvita, mida sa teed. Muidugi nagu igat valevat huvita, mida ta laps mõdugi, teeb ja hoolib ja kõik see. Aga mul oli suht see, et nagu mine ole, anna teada. You do you, aga lihtsalt teavita nagu ära ole 5 päeva kadunud ja siis tule tagasi koju, vaid nagu mine. Ei. Mul oli 5 tundi. Ma olin 5 tundi ära, mul oli läbi. See oli natuke over exaggeration. Aga siiski, mis on mõelest üli nais, sest minu mõelest üli karmid vanemad kasvatavad lihtsalt häid valetajaid. Kui sa selle üle võtta. Punktiks siin nagu... näidata. Nagu see, no, nüüd nad teavad seda, mis ma kõik tegin, eks ole, aga ma olin see aknast välja hüppaja. Nagu, et ma elasin esimesel korrusel. Mul oli aken lahti. Ma teadsin täpselt, kuidas seda teha. Mul oli kõik välja arvutatud. Ma lähen tuttu, paned ukse kinni, meegid ära ennast, paned mingi see asja Peasad voodisse. Otsefilmist. Ja tõmbad padjad peale. Hüppad aknast välja, tõmbad akna enda järel. Mul oli siukene isegi, saad aru, ma olin ehitanud endale mees sellise nagu väikese nagu traadist naga. Ma saan ta nagu kinni tõmmata. Et ta nagu jääb ka kinni. Sa olid lihtsalt MacGyver. Lihtsalt... Nagu. Ja ei, mul oli kõik välja kalkuleeritud. Et seda oli küll, et ma lihtsalt käisin salaja. See oli ka mu ambitsioon, et ma lähen aknast, aga ma elasin 9. Vaates, see oli veits siuke. Ma mõtlesin, kas ma hakkan neid linu oma vahel siduma vaates. See vangla varend, kus see lihtsalt mingi... Ja siis pärast pealt üles see karani vaata. Okay, kõik on mingi, mida see veel teeb. Viiendas korvusest lihtsalt ronib kuskult linade pealt üles. Okay, see on liiga julm. Ja, see on liiga julm. Aga selles mõttes muidu nagu teismeas olin mina ikka suht hea laps. Nagu mul tuli see, siis kui ma gümnaasiumisse läksin, siis ma hakkasin rebellima, aga enne seda ma sain nagu hullut hästi oma vanematega läbi, ma käisin igal pool reisil, selles mõttes mul oli jumal tänatud nagu kõige nagu see, noh, see pereideaal, et ema isa on koos, nad on nagu, noh, nad on mul nüüd siis 28 aastat abielus olnud, on ju, nad on 50, ehk siis nagu, noh, neil on ikka pikk armulugu on ja see on nagu siukene... Tänapäeval see on päris reer. Jaa, tõesti on. Et selles mõttes mul on nagu hullud vedanud. Kas kui sa hakkad kooli klassides vaatama, kui paljud on katkised pered kõige, siis... Et mul nagu väga vedas ja siis meil oligi, me käisime nagu kogu aeg reisidel. Mu vanemad viisid mind nagu kõige ilusamatesse kohtadesse maailmas. Enam vähem, ja ma ei mäleta sellest mitte midagi. Nagu spoiled, täiesti spoiled. Ei olnud spoiled. Me käisime autoga, ehk siis meil ei olnud nagu, et oh, me lähme nüüd mingi luksusvilladesse, vaid me nagu sõitsime lihtsalt kogu Euroopa läbi ja vaatsime, käisime muusiumites, mingi linnustes. Ja tolle ajal sa huvitasin? Jaa. Linnused? Jaa. Mind huvitasid lossid, mind huvitasid kunst, mind huvitas muusika, aga see oli sellepärast, et mu vanemad olid sellest nii huvitatud. Ja tegelikult mõtle, kui sa saad käia tasuta põhimõtteliselt kõige ilusamad kohad Euroopas läbi. Nagu isegi, kui sa oled noor, nagu eks siis ma ikka mõtlesin, et oh, tavai, teeme nüüd ära selle, ma saan H&M-i nüüd lõpuks on ju. Eks seda oli ikka nagu, et ma olin mingine, lugesin nagu veits tunde ikka, kuni ma saan enda mingi H&M-i tanktoppide juurde minna. Kas me võime korra peatuda H&M-i peal nagu...
Vaata, kui sa ütled HM, mul tuleb meelda see, kui sa olid koolis, vaata. Ja keegi oli Soomes käinud. Ei, ja su ema oli nagu, lähme shoppama. Ja sa olid mingi... Vaat, mu kananahk praegu. Oh my god, tõesti kananahk. Saad aru? Sa olid mingi, oh my god, let's go, New Yorker, boom, usser. Boom. HM püksid. Aga siis oli juba Eestis HM. Jah, yeah, mul on okay. Reaalselt. Vaata seda. Oh my god. Oh saad my aru? God. Uued püksid. Siis su ema oli mingi, lähme käime juuksuris. Sa oli mingi, oh my god. Sa tead, et homme on koolipäev. Sa panid kõik need asjad selgem, mis sa ossid. Ei olnud varianti, et sa, et sa ei pane seda särki nagu. Sa lähed, sa pull up. See oli see üks päev, kui sa panid need riided valmis juba enne, kui sa nagu ärkasid vaata. Sa olid mingi, valmis. Et mul on kergem, ma panen püksid pärast särkist, ma panen särgi ennem selga vaata. Sellist, sul oli see ladu ja sa olid mingi... Sest läksid ja, kooli mingi, ei ole uued. See või? Sama mul kopisin. Ma mäletan seda tunnet. Ainu, see oli nii top tunne. See oli veits nagu sünnipäevadega. Jaa, mäletad, jaa. Sünnipäevas olid nagu, sa olid õhtul enne niimoodi mingi. Ma jään magama, aga sul oli tundun, sa olid nii elevil. Yeah. Sest sul oli kommid valmis, yeah. sul oli outfit valmis, sul oli homme sünnipäev. Kas ma annan õpetajale enne kommid või pärast? sa lihtsalt kõik seal arvid, olid juba läbi mängitud su peas vaata. Jaa. Kõik variedid lihtsalt. Aga minu puhul näiteks H&M, minul ei olnud H&M-i siis. Okay. Minul oli, noh, kui mul oli, siis mul oli Lindex ja Taco okay, Fashion. Jaa, kas see Taco on see kahed seega? Jaa, Taco. Taco Fashion. Kaaga vist. Kaaga, jaa, ja, just. Ja saad aru, kui keegi käis Soomes ja tuli fresh H&M lookiga. Sa ei kujuta, et... Täitis sildiga veel sisse. See oli next level. See oli nii lahe, sa olid kõige lahedam vend üldse. Nagu see oli... See on minor flex, aga samas huge flex. Oh my god, kus sa said? H&M-ist sain. Või siis Saarast. Käisin reisil. Kas sa saad aru? Ma tulin Saara kotiga tagasi ja sealt sees oli see, ma teadsin selle tagi sinna sisse, eks iga kord, kui ma poodi läksin, ma piiksusin. Aga ma mind ei huvitanud. Vaadake, see on lihtsalt mu Saara tähega. Põhimõtteliselt ma olin mingi, iga kord tõssin välja mingi, jah, see on minu Saara kott. Neil on seal sellised tehnoloogiad välismaal, et neil on nagu need sisse õmmeldud. Ma ei tea. Et noh, ma olin nagu... Oh, sul oli välismaa kauprisest konkreetselt. ei olnud tegelikult foreign designer. See oli reaalselt üks asi. Et tegelikult ma ei saanud niimoodi kõike, mis ma tahtsin. Seda ei olnud kunagi. Okei. Okay. Et noh. Nüüd me tegime väga suure kõrvale põike muidugi. Ja, millest me rääksime? Teismäe jaoks teeme. Kuidas see teismäe iga läks ikkagist, et... Noh, ma ei tea, ma pigem oli ikka sükki rebellis vastu hakkab. Papsigavat oligi see, et mingi, et kui Soome, me suhtleme taga kogu aeg ja meil ei ole taga otsas sükki tuli on, aga ma arvan, et see on reaalselt selle pärast, et sa eladki nagu välja ennast. Vaata nende peal, kes su nagu ümber on, et nagu distantsilt on nagu, jah, võibolla lihtsalt vähem suhtlid, kui sul on paha tuju, vaata, aga kui sul on keegi seal kõrval kogu aeg, siis sa oled lihtsalt mingi... Ma olen 12, palun jäta mind üksi, nagu. Kas ma võin ära kolida, vaata, nagu, meil on nii raske, nagu. Kas sul oli sellist, et ma jooksen minema kodust hetke või? Paar korda jah, aga see oli see, et ma nagu läksin ära. Aga ma ei olnud see, et ma mingi paksin oma kohvri valmis olin, mingi tavai ma järgmise lennuga lähen Rootsi. Aga nagu ma läksin õue lihtsalt. Okay. Cool downisin korra ja nagu tegin selle ja siis läksin tagasi. Mul üks kord oli. Ma paksin asjad kokku. Mul olid veel nagu riided vanemate toas, niimoodi, et nagu meil oli üks suur kapp ja siis seal olid nagu mul kolm sahtlit, kus olid minu riided. Ja ma läksin, ma võtsin siis selle nagu seljakoti, mitte seljakoti, vaid nagu suure spordikoti on ju. Ma tõssin kõik oma asjad sinna sisse ja ma olin lihtsalt ootsin ukse juures, mõtlesin, et nüüd ma lähen. Vaata, ürita mind peatada. Mine läks on seda võtta nagu vanema perspektiivis. Sa tead, et ta ei lähe. Kuhu ta ikka läheb? Vaata. Tal on üks variant ja sul on tema number, kelle variant. See ei ole nii raske. Mul oli tänava lõppu minna. Nad teadsid, kus nad mind leiavad. Aga ma ei mäleta isegi, mis see situatsioon oli. See oli ilmselt mingi kõige väiksem mure üldse. Kindlasti. Aga ma olin lihtsalt, aga ma mäletan seda, kus ma pakkisin asjad. Ma nutsin ka veel, ma pean minema. Nagu, et nüüd on kõik. Minu jaoks nüüd aitab, ma pean minema. Tuli hingeliselt uskusin ka, et mul on kuskile minna. Aga tegelikult mul on kuskile minna. Jah, väljapääsu ei ole. väljapääsu ei You're ole. For life. Ära hakka pakkima neid asju. Sul ei ole kuskile minna. Kuhu sa lähed? Ta leiab su iga...
Nüüd on ju, nüüd on ju, mis ajast vanemad olid, Snapchat on. Ma vaatan mingitele sõprad mingi, aah jah, ma vaatan location, ma mingi. Ma ei ma mingi Snappy location. Mingi mida? Issand jumal. Ma ei kujuta, et see nagu... Nüüd ongi kõik vanemad on nii advanced. Mm-hmm. Kõik on mingi boom, pane see app. Ma kuulan iga hetk, mis sa oma mikrofonist ütled. No ja, nagu kui ma siis nagu noorem oli, siis meil oli ainult telefon vaata, et... Ja mis nüüd on siis iPad? Ei, ma mõtlen nagu, et... Nagu, et sul ei olnud internetti seal telefonis. Ah, yeah, et sa nagu, kui sa tahtsid, siis sa pidid helistama. Yeah. Ja siis olid nagu kõnekaardid ja siis sa laadisid sinna kõnekaardi peale raha vaata. Mm-hmm. Ja ema alati iga kuu alguses laadis nagu 100 krooni. Ja see oli meie main probleem. Nagu tülid, et ma lihtsalt kulutan selle krediidi kohe ära. Palju 100 krooni on? 100 krooni praegu või? 3 euri või? 3 euri. Vähem, no rohkem, 4 euri või? Ma mäletan, mul oli siuke, mul oli FC Barcelona rahakott, vaata. Ja ma panin kõik oma 2 eurosed. 2 eurosed olid, või mitte 2 eurosed, 2 kroonised olid need paperist, ja, vaata, 2 kroonised. Ja. Ma panin kõik oma 2 kroonised. Ma lugesin iga päev üle. Ma olin nagu, kas keegi võttis? Saad aru, üks päev. Seal on 99 kahest. Ei ole. Ma olin mingi, kes võttis? Mu vend võttis, saad aru, ta võttis selle 1-2. Ma olin nagu, mingi 3 aastat solgunta peale lihtsalt, ma olin mingi... Mäletad, kui sa võtsid selle 2 mu kõiselt raha võtsid? Mäletad, varas, kurat. Nii, okei, laadis sulle peale selle 100. Ja see oli nagu meie põhiline tüli oli see, et ma lihtsalt... Ma pidin oma siis mees prospektidega, mees poiss. Vanus? Nagu, eks siis mina pidin tekstima oma 12-aastasele nagu... Reidi VV-le siis. Ja sa olid ise ka 12 või? Jah. Vaat see on pull. Reit Orkut minust on nagu... Mul ei ole kontot olnud üheski. Ma ei olnud selles asjas. Sul ei olnud nagu 10, nagu, noh, meil oli nagu, sa vahetsid 10, sa vahetsid 7. Sul oli nagu, sul olid seal oma huvid. Siis ma pidasin järje juttu, ilmselgelt ma pidasin järje juttu. Facebookis või? Ei. Või seal? Reidis. Mul oli Reidis oma järje jutt, mul olid mingi 5 erinevad. Ma olin kindel, et minust saab kirjanik. Ma olin nagu, issand jumal, kuidas ma praegu siin kõikide nende inimestele tasuta annan seda kontenti, ma ei tea. Nagu ma olin... Üks hetkel postitus. Edasised postitused maksavad. Põhimõtteliselt ma olingi mingid, kui see järjejutt ei saa 30 kommentaari, siis ma jätka. Ma olin nagu nii sassy. Ma olin mingid, ja see peab 30 kommentaari saama. Nagu ja siis kui sa ei saa, olid mingid, ma olen nii väärt seda. Ei, ma olin mingi järkakord 40. Tõstame laiti. Ja. Ei, aga nagu Reidis kõik need, see Reidi teema oli nagu põhiline. Ja siis, jaa, kõik siis, räägivad sellest, aga ma ei olnud nagu kunagi selles. Kus juures üli funny on see, et minu Reidi username oli Kriips, ma ei tea Kriips. Ja nagu tulles tagasi, nagu side Kriips, vaata. Kriips, ma ei tea Kriips. Kuidas sa ma ei tea kirjutsid, et see on väga oluline praegu? Ma ei tea, nagu lihtsalt tavaliselt. Ah, okay. Ma ei pannud sinna mingi 3. Sa pani mingi tea või mingi... Kriips, ma ei tea Kriips. Ja nüüd mul on nagu laul, ma ei tea, kes ma olen. Siis ma olen nagu... Ah, okei. Okay. Et veits inspirationit. Kriips, ma ei tea Kriips. Kes teab, see teab. Oh, sa oled ju see, Kriis, ma ei tea. Ei, jaa, see oli nagu väga, väga lihtsalt. Ja siis sa nomineerisid 20 korda ära siis selle oma VV-ga ja krediit oli otsas. Ja siis VV, yeah. Välja valitu. Ah, okay, välja valitu, sul oli, sa sai panna endale VV, välja valitu. Mul oli üks VV, Paul. Ta oli Elvast. Paul Elvast. Kõlab väga hea kombo juba. Paul oli 11 ja mina olin 12. Ja Paul Elvast tuli kinno. Me pidime koos kinno minema ja ta võttis sõbra kaasa. Ta tuli Elvast sinna, võttis sõbra kaasa, tal ei olnud raha. Ma pidin maksama tema ja ta sõbra eest, et minna kinno. Ta sõbral oli potikud. Jalas. See vend tuli potikutega. Ma olin nii pettund. Kuidas sa seda sina maksad kaarti mängis? Nagu mingi, oi, ups, mul ei Elvast. Ei, ta lihtsalt oligi nagu, mul ei ole raha. Ma olin mingi... Paul Elvast on otse kohane. Ots väga otse kohane. Ma olin mingi, mis mõttes ta mingi, mul oleks kõik raha butsi peale. Mis asjas ajad vaata? Mul oli 50 krooni. Ma olin nagu, dude.
ta oli nagu, sa oled must üks aasta vanem, sa oled täiskasvanu, vaata, you pay. Jaa, jaa, ei, aga see, minu arust sõber oli nii noor, et ta sai tasuta siis. Oh my god. Ta oli nagu potikutega mingi laps tal ka. Kuidas see võimalik oli? Eks see vend? Võibolla, ma ei mäleta, aga ma mäletan seda, kui nagu südamest petunud ma olin, ma läksin koju, võtsin selle veeväära, mõtlesin, et jumal, ma kulutsin kõik oma krediidiga tema peale, nagu kõik oma kõne. Kirjutsid bad review tal, Paul Elvast, üks tähtmik, võitis oma kõik üheksa venna. Ma panin ta pildil ühe, sest et ma olin nii petunud. Ma panin tal ühe. Tol ajal ma kujutan ette, et see oli suur löök nagu. See oli suur löök. Keegi ei pane ühte sulle niisama. Sa ei ole nagu vaata teda, ma panen talle ühe. Kümnes pallisüsteemise. Ja saad aru, kui sa ühe panid, siis oli mingi, sa panid ühe mulle või? Ma panen sulle ka ühe. Sa panid ühe mulle või? Reaalselt see oli nagu... Kas see oli nagu kõigile nähtav või? See oli meile nagu vapsee sellega. Jaa, see oli kõigile nähtav. Kõik nägid. Sa olidki mingi review board lihtsalt nagu. Kõik panid sulle lihtsalt mingi mitu tähte sa olid. Jaa. Ja siis sul oli nagu see average score seal. Ah, wow. Ja siis sul oli nagu fame'ime. Oli see, et palju sul nagu sõpru oli, sul fame tõusis. Jaa, mul ei olnud väga suurt feimi. Ma olin suht kole laps. Nii et nagu kõik need inimesed, kes kunagi magasid mu peal, nagu mitte magasid minu peal, they were sleeping on me. Nüüd nad mingi, mis sa teed? Aga see oli nagu, kas sa nagu mõtled sellel tagasi nagu piinlikuna või pigem nagu tuli lahe? Ma olin nii piinlik. Oli või? Sest minule nagu referentsib see piinlik hetk nagu, ma ei olnud orkutis. Ma ei olnud reidis. Aga kui tuli Ask FM? I was there nagu reaalselt. Ma cringin nii revaidult, kui ma räägin seda. Lihtsalt nagu Ask FM. Mis asi see üldse oli nagu? Kes üldse mõtles selle? Kas üldse eksisteerib veel või? Ei. Ei ole seda enam või? On küll. On või? Issan juhal, see on olemas. Vau, seal oli lihtsalt nagu, ma isegi ei tea, kuidas, mingi hetk oli lihtsalt see, et keegi tegi ja siis ma tegin ja siis kõigil oli vaata. Jaa, kõigil oli. Ja siis kõigil oli mingi iseloomust 1/10, keegi kunagi alla 8 ei pand vaata. Jaa. 8, ei tea veel väga, tundud tore. Tundud tore. Reaalselt, ja kõik oli nagu, see oli nagu nii omamoodi aeg, see lihtsalt, sul on mingi 4 kingitust või. Okei, vabandust, sest seal ka maksid vist need kingitused on ja siis meil mingi sõber ostis kõigile meile vaata, siis meil on mingi thanks bro, me nüüd näeme lahedamad kuidagi välja vaata või ma ei tea selline ja siis tekisid esimesed siuksed mingid suhtlused nagu väljaspool enda seda friend circle'it vaata kõik, mingi jah, tutvume vaata, oh my god, nii huvitav ja see oli lihtsalt, see oli kohutav ja siis see oli nagu mingi hetk, kus see oli nagu liiga cool, see oli mingi, pangin nii. Ma ei vitsi. Kõik. Mul ei ole enam aega seda, kus ma nii palju muud teha. Sa oled nii lahe. Nii et Ask FM oli sinu... See oli sinu esimene siukene nagu sotsiaalmeedia siis või? Ei, enne seda oli ikka Snapchat. Snapchat oli see esimene? Snapchat. Ma arvan, ei, mul oli Insta. Mu vend vist tegi mul Insta ja siis ma olin kuski sugulase sünnipäeval. Siis mul oli punane G-Shock vaata. Ja siis ta oli lihtsalt mingi, tee nii. Ja siis ma olin mingi. Esimene Insta caption, ma ei tea, mis aasta oli, smoke weed every day. Kui vana sa olid? Kohe ma võtan selle arhiivist välja. Ma pean teadma, mitte ma tahan, ma pean. Kissand jumal. See oli aastal... See on see alles veel või? Arhiivis jah, 2012, vaata seda palun. Nagu... Paneme pildi siia. Me paneme pildi sinna. Wow. Kõva ju. Ma olin nagu mingi, okei, see on nice. Aga sa sükkust kohas nagu Wii U ei käinud või? See oli nagu Ask FM, aga nagu videotega. Ah, ei, mis asja, päris. See oli minu koht. See oli peale seda või? Jah, see oli nagu Ask FM ja siis tuli Wii U. Ja see oligi nagu niimoodi, et sa saidki samamoodi nagu SKFM-is küsimusi küsida, aga siis inimesed vastasid oma veebikaameraga filmitud nagu vastuseid. See kõlab väga halvasti. Ja see oli lihtsalt, see oli nagu ideaalne nagu pinnas cyberbullimiseks. Nagu lihtsalt ideaalne.
sest et seal oli kõik anonüümne ja kõik, mis öeldi, oli nagu lihtsalt nii õudne. Nagu kui ma siiamaani tagasi mõtlen, mis asju seal öeldi, nagu kas või mulle, kui ma olin seal mingi 13-14 on ja siis... Ja võtta kõik asjad, mis on anonüümsed, on katastroofilised. Jaa, aga see oli nagu kõik tegid seda, see oli nii lahe ja siis ma arvasin, et ma pean ka. Ja noh, ega ma nagu eriti endale võimalust ka ei annud selles mõttes, et ma tegin mingi piinlikke asju ka seal vaata. Nagu ma ei tea, ma arvasin, et see on nagu esimene koht, kus ma peaksin kindlasti näitama sellest, milline sündin superstar ma olen ja siis see mingi... laulad seal nagu mingi acapellas mingi, no nagu see ei olnud hea ja see oli täpselt selline asi, mille pealt nagu noh, ikka normilt hakati, jah. Aga samas vaata, see on vist ajagi nii palju muutunud ka, et minu mõelest nüüd on nagu noored on nii julged reaalselt nagu, ma mäletan olin koolis nagu ise täiesti tätikas vaata, siis olid kuskil kekatund oli ära siis suured mingi, millal välja tuled siis olid, mingi jooksed ära nüüd gümnas. Vennad lihtsalt mingi taavad ust, reaalselt mingid siuksed vennad. Millal tuled mingi, nägin su ema eilevad. Bruu, nagu tšee. Reaalselt nad on nii julgeks leinud. Ja neil on nagu, neidi koti. Ja nüüd vaata kõik see TikToki maastik ka seal lihtsalt nagu, anonüümsus ei ole enam asi lihtsalt. Kõigil on täiesti savi, lihtsalt pannakse nagu mingi. Vaata ennast. See on suht julm. Tegelikult on päris julm ikka. On küll, jah. Aga, noh. Sealt nagu natukene eemale minna. Millega sa nagu üldse teismelisena tegelesid? Mis su mingi vaba aja hobid olid? Kas see oli mingil määral ka seotud sellega, mis nagu, millega sa praegu tegeled näiteks? Kas sa oskasid arvata, et sealt kujunub välja võibolla midagi sellist? Väga hea küsimus. Ma ei osanud arvata, aga ilmselgelt on seotud kindlasti nagu, sest ma olen nagu terve elu olnud selline creative mind, vaata. Et kelle aegadest natuke raske nii pidada, siike veits udu vaata vahepeal, aga kõik creative nagu nii meeldib joonistada, no kõike. Ja ma olen see algas kõik ilmselt Photoshopist. Jah, ma lihtsalt hakkasin Photoshopima asju, ma tegin sõpradest mingid haiged pilte, nagu ma panin nad igale poole ja mingi võtsin mingi konna, panin mingi sõbra näo sinna nagu hästi, nagu huge saturationiga rohel, siis kõik olid mingi, kuidas sa tegid seda? Noh, mida iganes, mul hakkas nagu huvitav on see, et see creative process, et sa saad teha kõik, mida sa tahad. Sa saad panna Tallinnasse mingi skyscraperi, sa teed lihtsalt väljast ühe pildi ja photoshopid sinna sisse ja see nagu aga siis mingi, et mind enam ei rahuldanud see, mul on veitsugi ADHD ka vaata, ma vajan kogu aeg midagi uut huvitavat ja kui minu jaoks kaob see huvitav sealt ära, siis mul on midagi veel uuemat vaja vaata. Ja mind väsitas Photoshopi, see nagu ei olnud enam huvitav minu jaoks. Ja siis ma olin nagu okei, aga videotöötlus. Boom, Sony Vegas, kohe tõmbasid, hakkasin toimetama. Peale seda tuli After Effects, Adobe Premiere, kõik siuksed asjad, mulle nii meeldis see layeritega töö. Ma arvan, et Photoshop andis mulle selle huvi leierite vastu, kus sa saad kihtide kaupa asju teha, vaata. Sa saad panna ühe asja, sa paned järgmise ja samamoodi ju videotöötluses sa paned nagu Sony Vegas After Effectsis, sa paned ühe leieri, siis tuleb järgmine, sa saad green screenida mingi asja välja, siis see on see taust nagu, see on nii cool, seda on nii lahe teha, siis ma hakkasin, it goes on nagu, ma läksin Adobe After Effectsist Cinema 4D peale. Ma isegi ei tea, kas sa tead, mis see on. See on 3D mingi nagu... Ma korraks aga, see on ideaalne näide sellest, et tema on mingine Photoshop, mis iganes kõik programmid ta just mainis on ju. Ja ma olen Paint ja Movie Maker. Nagu ma olen Paint ja Movie Makerist. See kõik algas Movie Makerist. Ja Movie Maker, see oli minu tippaeg. Kus üles jah, Movie Makeriga ongi see teema, et sa tegid YouTube on ju. Kas sa editisid või? No natukene ikka, jah. Nii palju kui ma oskasin, ma ei oskanud väga midagi teha, ma oskasin klippe kokku panna ja klippe nagu siis natuke lõigata ja mussi taha panna. Ma lihtsalt... See on päris palju juba. Kõik Movie Makeris on ju. Aga seal oli mingi käär, et seal sai kuidagi ainult üli nagu minimaalsed võimalused. Väga minimaalsed võimalused, jah. See, mis sa tegid, oli juba, noh, juba rääksid nagu leierimisest. Ma sattusingi vist Sony Vegas peale sellest, ma lihtsalt tegin Movie Makeris ja ma olin nagu, miks siin pole leierid, vaata? Ma olin mingi, ma tahan panna oma kriin, ma olin juba nii advanced, aga minu technology nagu oli väga madalal, vaata. Ma olin lihtsalt mingi, kuidas ma selle nagu teoks teha saan? Siis ma hakkasin ka YouTube tegema, vaata. Ja siis oli juba see, kus ma hakkasin nagu nende uuemate programmidega nagu montima. Ja see oli awesome, mulle meeldis. Kui vana sa olid siis? Ma ei tea, ma arvan mingi 13
või 12 kolm. Tegin siukest, ma ei tea, ma tegin Cinema 4D's neid, tegin nagu kõigepealt Photoshopis teksti, siis läksin Cinema 4D's, tegin selle nagu 3D-eks, panin sinna nagu mingid materjalid peale, et on nagu siuke, mul läks sõna meelest ära, anyways, ja siis panin selle liikuma, siis olid moes, et kõikidel gaming channelitel oli see intro vaata, kus tuleb see tuu ja siis ta mingi see tekst pinnib ja siis ja, tuleb ette. Ja mingi topstepi saate. Ja, ma tegin neid asju nagu, ei tund väga hästi, ei tund kunagi välja, üks tuli normilt välja, aga siis nagu see, ma väga enam sinemaga ei teinud midagi, aga sellest ajast peale nagu, ja siis oligi see, et mingi hetk ma editsin, maksin tegema CSGO-st, kõikidest mängudest editeid, kuidas nagu killisin selle aja nagu manipuleerimise ära, kuidas on soomu uuesti. Ja siis oli ka see, et mingi hetk jälle oli see, et nagu, ma panin ka YouTube editeid üles. Panid või? Ja tänase päevani ma arvan, et channel mingi 29 suubi või? Ilmselgelt, see mul ei läinud hästi või? 29 suubi! Mul ei läinud hästi. Ja ma arvan, see oligi selle see hetk, kus ma olin nagu, I need something new. Ja siis ma hakkasin oma sõpradega Discordis karjuma, siis ma tõmbasin oma esimese muusikatöötluse programmi. Ja sealt lihtsalt läks kõik nagu edasi vaata. Ja selle peale ma nagu jäin vaata. See oli ikka selline slow, nagu sükkene aeglane kasv selleni, mis aga ma ei oodanud üldse, et muusikaga, lihtsalt ma arvan, muusikas oli ka minu jaoks, see võlu ei olnud isegi selles muusikas, aga selles, et sul on layerid. Et sa saad beatida ka nii, et sa paned ühe asja, sa paned teise asja sinna, sa paned kolmanda, selline nagu voksiga samamoodi vaata, sa rekordid main voks, siis paned adlibid, siis paned tuublid, sa oled mingi okei, nüüd juba hakkab looma vaata. Et see kõik oli nii lahe minu meelest, et seda rada pidi kuidagi ma jõudsin sinna muusika peale ja aga ma ei oodanud küll kunagi, et see juhtub. See on nagu väga tuus tegelikult, sellepärast, et no mina jäin sinna painti, mina jäin sinna Taylor Swifti sõnu ümber kirjutama, lihtsalt nagu panid mingi neonse tausta on ju ja siis kirjutasid sinna selle teksti peale ja siis saveisid selle ära ja siis panid nagu sinna Movie Makeris. Wow. Nagu see oli minu tase. Ei, me kõik alustasime sealt, selles suhtes. No ma jäin sinna, probleem ongi mis sellest. Et sa nagu, sa õnneks, sul oli nagu areng, see oli väga tuus. Et, aga noh, nagu ega sa ju ei ootanud ka, et muusikas on nagu, no eriti nagu teismelisena sellist võibolla mingi tähelepanu ja nagu. Ma mäletan nii hästi seda, et sest kuna ma tolle ajal kuulesin enamasti ainult räppi, siis minus oli siuke väike, ma kunagi ei arvanud, et ma saan muusikuks ega isa hakkan räppi tegema, aga minus oli see, et fuck, mulle meeldib see nagu, see lifestyle nagu, mitte see, et mingi, noh, ma kuulesingi mingi Young Thug ja kõik sellised asjad, aga lihtsalt see kõik tundus nii lahe ja siis ma vaatasin mingit Travis Scotti interviusid. Siis ma olin nagu, oh my god, ma tahaks, et keegi intervueeriks mind vaata, et see oleks nagu nii lahe, kui keegi mult küsiks mingit küsimusi vaata. Ja siis lõpuks, kui need esimesed intekad olid, siis ma olin mingi, okei, wow. Kõik, ma olin mingi, ei, see ei ole see, vaata. Nagu see oli lihtsalt see esimene comparison, mis mul nagu tuli selle nagu muusiku asjaga või ma ei tea. Aga see kõik läks nii sujuvalt ja see kõik läkski, ma arvan, nii sujuvalt. Ainult sellepärast, et mind ei huvitanud, et ma sellega kuhugi jõuan, vaid ma lihtsalt mind huvitas, et layerid. Kick, snare, meloodia, wow, lahe. Mul, ma räägin siis enda sellisest kreatiiv arengust siis, mida ma mäletan, nagu kus võibolla minu nagu siuke teismelise huvi tekkis võibolla sellisega mingi see, noh, mulle meeldis ka YouTube teha, mulle meeldis videosi panna kokku, aga teha, mis mulle meeldis eriti vä. Mulle meeldis raadiosaateid teha. Ja mul oli siuke kasseti mängija, on ju. Niimoodi, et sa panid sinna kasseti sisse ja sa said vajutada rekord. Ja siis sa said nagu selle kasseti ümber siis nagu salvestada. Ja ma tulin iga päev koolist koju, mul oli nagu reaalselt mingi periood niimoodi, ma tulin koolist koju, ma võtsin kasseti, panin sinna sisse, oli nagu ja tere tulemas tagasi mingi, ma ei mäleta, mis see raadio saate. Aga sinu hääl jäi ka nagu peale sinna? Jah, minu hääl jäigi sinna peale. Nagu, et ma salvestasingi nagu enda raadio saadet ja siis ma nagu vahepeal switchisin siis mingi raadio vahel, siis nagu lasin mingi loo vaata. Ja siis tulin tagasi, siis intervjueerisin enda naabripoissi. Ja saad aru, mul läks see täiesti meelest ära, kuni siis eelmise aasta talvel me leidsime need kassetid üles kogemata. Sellepärast, et me tõime vana maki välja ja siis oli mingi, mul on ju igast muusikat. Et paneme paar CD, kuulame sellest makist. Ja panen maki käima, 3 sekki, 4 sekki on seda laulu ja siis tropib sisse minu raadiosaade, kus ma lihtsalt saduru, mingised kattid olid lihtsalt sellised, kus ma klimberdan kaveriga
lihtsalt klimberdan ja siis tulen tagasi , loen ilmateadet , siis ma intervjueerisin naabripoissi intervjueerisin naabripoissi , tegin raadiosaate mänge ja saad aru , see oli nagu , kui ma seda kuulsin uuesti , ma lihtsalt , see oli , saad aru , see on nii hea , et see on lihtsalt uskumatu , sellepärast et kõik need , Henri , mu ema salvestas oma muusikakooli lõpetamise eksami esitust , ta õppis siis klassikalist laulmist ja kaks sekki sellesse kasseti sisse ja ma lihtsalt klimberdan ka klaverit ja siis lihtsalt olen nagu mingi hetk see katib ja siis ma lihtsalt laulan mingi põdralma ja metsa sees ja nagu see on lihtsalt terve kassett , saad aru . oota , mind ikka huvitama , sest raadiomängud . kes sulle helistas sinna raadiosse nagu ? mina ise , kallis , mina ise . aa , sa veel fake isid neid kõne . jaa , muidugi . mul oli , sul oli kõik välja mõeldud nagu . ma elasin . sa olid kõigi main character nagu , sa olid lihtsalt , maailm käis sinu ümber nagu reaalselt nagu , ilm muutus sinu järgi . sa lihtsalt raporteerisid seda edasi . nii et nagu ma arvan , et nagu kui ma nüüd tagasi mõtlen sellele , et mulle hullult meeldis seda teha , siis nagu kui ma praegu vaatan , siis mulle ka meeldib hullult intekaid anda ja seletada , rääkida , siis mul on nagu , ma arvan , et mul oli juba kerge arusaam sellest , kui ma olin noorekene ja tegin oma raadiosaadet . ma arvan , et võib nii öelda , jah . võib küll , jah . aga ma arvan , et praegu on siis ideaalne aeg võtta üks Instagrami küsimus fännidelt . ja meilt küsiti siis , et millal oli sinu esimene pruta või peika või suudlus või selline esimene armastus ? millal oli sinu jaoks selline hetk ? vaata , ajaliselt on nii raske . minu jaoks on nagu Ask FM on hea punkt , mille ümber orienteeruda alates . enne Ask oli Essa Bruta , pärast Ask oli Essa Suudlus . okei , nice . see on see Ask'i timeline ja , ja , ja . aga nagu . aga tüdrukid olid Ask'ist , too . okei . võib-olla see mängis veits kaasa , vaata . aga kes see esimene armastus oli , kust ta tuli , koolist ? Obviously koolist . koolist , jah . on seal üldse muud võimalust või ? või sul ei tulnud või ? Kui ma võtan nagu täitsa sellise esimese armastuse , siis ta ei tulnud mul koolist nagu siuke , kus ma arvasin , et nagu noh , et see ongi armastus , ma ei , little did you know nagu . Kas sul tuli esimene suudlus esimese armastusega ? Ei , aga temaga oli vist siuke musi . ja siis ma olin vist , ta oli skater boy . ja nagu siis oli nagu Avril Lavigne nagu skaterboy , see teema hullult aktuaalne ja minu jaoks nagu ma käisin ise skatepargis , ma kandsin pükse poole pepu peal , ma olin ise poiss , vaata . aga rulaga ei sõitnud ? ma sõitsin tõuksi , ma tegin whipi ära ja värki ja ma olin , kuule , tema sõitis ka . ei , mul ei ole mitte midagi tõukside vastu , lihtsalt see . tema sõitis ka tõuksi , mis ma tegema siis pidin ? kuidas ma muud moodi oleks saanud ? sa pidid näitama dominantsust ja oled nagu , vaata seda , lükkad kõik flipid on mingi , sa oleks saanud kohe . aga ma nagu sõitsin alguses rulaga , ma võtsin oma venna rula ja siis ma sain aru , et okei , rulaga olen ma nagu eriti kobav , vaata . siis ma olin nagu , ma võtan tõuksi . okei . vaat see ongi kõigi mentaliteet . Miks ei ole enam üheski skatepargis rulasi nagu ? sest vaata , see rula on nagu arengu see , ta , sa pead nagu mingi vähemalt 4 kuud mingi või noh , kõigil on see erinev , onju , aga sa pead nagu pühendama ennast sinna , et sa oskaks hüpata . Hätta uksil sa teed ülikõva , ma saan hüpata nagu esimesel päeval , vaata , ja sellepärast ongi see , et nagu no, ma olin ikka skeiter , nagu ma panin rula nagu sõitsin rula , vaata . ja siis mingi hetk tuli see tõuksi faas , siis ma , okei , ma ostsin tõuksi . ma sõitsin ainult mingi paar korda sellega ja siis oli sellega kõik , siis oli sellega kõik . oota , aga ma tahan teada ikkagist sinu , millal oli sinu esimene suudlus , siis lugeja või tähendab kuulaja tahab ka teada . kui piinlik see oli skaalal 1-10 nagu eriti piinlik või peaaegu ok. esimene suudlus oli , mul oli paigas Essa suudlus . sul oli paigas ? mul oli paigas . peab . nagu mul oli see , et mul oli Essa suudlus ja tal oli Essa suudlus . me olime mõlemad üksteise põhimõtteliselt Essase õige suhe . me olime pargipingi peal . pargipingi peal ? see oli päeval , aga siiski nagu see päev võib-olla veits , vaata , rikkus seda vibe'i , et mingid nagu noh ,
kõik kõndsid mööda sealt ja see oli nagu, aga meil oli see, ma mäletan, et see oli see suudlas ja siis oli see nagu akvart kalli, kus te olete nagu, ja siis te olete mingi hyperventileidid veitsvata. Just juhtus, vaata. Ja siis mingi ja siis on lihtsalt, paikus veits, vaata. Mõlemad on nagu mingi loading, ja, vaata. Ja. Ei, aga ei, piinlik ei olnud. Ei olnud, kui vana olid? Ja, ma arvan, see oli ka 13, 12, mingi siukest. Sest ma mäletan, mul oli see essa, ei, see pidi varem olema. Nii varem. Ja, sest me läksime kohe suhtesse nagu. Okei. I'm playing around. See eskaleerus väga kähku. Me suhtesime, ma olin nagu, you're mine now, for life. Kõik, abielu, lapsed, kohe sõrmus. Kohe sõrme lihtsalt, kõik. Otse siin pargis. Ei, aga ma ei mäleta, kas mul selle esimese selle kooli thingiga nagu, just meil oli ka mingi musi, aga meil oli vaata siuke teema, kus sellel türukul oli enda parim sõbranna. Ja seal tekis vaata siuke tähelepanu, hajumine, veits siuke armukadedus, siis ma olin see kusiks imelikuse positsioonis. Kus juures mul praegu tuleb meelde, mul oli selle esimese türukuga siuke moment, et meil oli klassi juhtu. Ja see just lõppes. Ja ta pidi järgmisel päeval kogu ära sõitma, mis lennukiga on ja siis ma olin nagu mingi, nüüd on see aeg, vaata. Täna on see õhtu. Ma reaalselt. Pesin miks hambad. Mul vaata, mul tuleb kõige peale, ma olin nagu mälestused, vaata. Mul hitivad need nagu nii rõvedud tagasi. Ilma värinad. Saad aru või? Ja siis ma olin nagu mingi, okei, saada mind koju, vaata. Ja siis... saada mind koju. Ma ei julge üksindusi. Ma olin lähemal koolile, vaata. Ma olin lähemal koolile. Ma mõtlesin, et see on nagu loogilism, kui me suutleme minu maja ees. Ja siis ma lähen oot nagu. Sa oled kähku koju ära. Sa oled ikka gentleman. Sa ei viitsi oodata. Sul on kähku vaja koju minna. Ja siis me hakkame minema. Me hakkame minema. Ma olen nagu mingi, oh my god, this is so good. Nüüd. Ja siis ta sõbranna tuleb kaugelt. Tšau! Ma olen mingi, asi läks kriitiliseks. Ei. Siis me kõnnime, vaata, terve teema olen nagu mingi. Ta ju ei pööra ümber ilmselgelt, vaata. Ta tuleb ka sinna minu... Ja siis see, nagu, see läks lihtsalt nagu nii... Ma olin nii disappointed. Obviously ma ei saanud seda suudust. Ma olin veel mingi... Ma tegin mingi sassy exiti ka veel, vaata. Mingi. No jah. Tšau siis. Ja siis korteri uks kinni, vaata. See Puh. Siis tšau siis. See on eriti. See siis seal lõpus. Siis sa seda, et see oli mic drop põhimõtteliselt. Yeah. Aga jah, ma olin nii valmis selleks nagu... See esimene kord on ikka esimene kord, vaata. Jaa, on küll, jah. Jaa. Mul oli kohutav. Minu, tänk kaad, aga ei, nagu sellest saad see, eks kõik peab minema nii nagu peab. Jaa. Ja ma arvan, et kõik läks nii nagu pidi. Ilusasti pargipingil. Linnud laulsid, väike paistes. Ma ei saagi aru, kas see oli nagu meie mõlemu poolt planned või nagu. See ei ole loogiline, et see kõik klappis nii haigelt ja me nagu... Okei. Flexi veel. Ma tunnen veel halvemini enda oma pärast. Okei, räägi siis enda oma. See oli sloppy või? Oh my god. Kas sloppy on see? Ma ei tea, kas ma isegi nagu suudan seda rääkida ilma, et ma nagu sul tub külmavärinad, sest sa oled nagu nii ilus. Mul tub külmavärinad sellepärast, et see oli nii halb. See oli nagu, ma arvan, et ma 2 aastat pärast seda ei suudanud mitte kedagi, sest et mul oli PTSD päriselt. Ma olin täiesti traumeeritud. Ma olin nagu, mida hekki? Miks te teete seda? See oli niimoodi, et me olime laagris. Ta oli minu esimene poissõber. Ja ta elas Tallinnas muidu. Ja me käisime ühises näitlemislaagris. See oli Tallinnast natukene väljas ja me teadsime. Nagu me mõlemad teadsime, et see juhtub. Ta siis öösel hiilis oma toast välja, et minu tuppa tulla. Praegu, kus oli 18 tüdrukud. Nari voodites. Ja kõik romants kadus praegu. Saad aru, nagu ta siis hiilis sinna, siis me rääkisime. Ja saad aru, ma olin nii närvis, et nagu me siis nagu kaisutasime, see on Nari voodis on ju. Ja saad aru, osad tüdrukud magasid nagu madratsitega põrandal. Ehk siis nagu üleval oli tüdruk, all oli tüdruk, paremal oli tüdruk, vasakul oli tüdruk. Ja siis me lihtsalt üritasime vaikselt sosistada ja nagu juttu ajada seal Nari voodis ja saad aru, nii palav oli, et ma lihtsalt, ma hissesin, et linad ka täiesti läbi nagu. Saad aru, mul oli... Mõtle, kui veel 18 tüdrukud tigistab. Saad aru, ma, nagu seal oli üli umbne tuba. Ma usun, see poist oli ka veits sorkeeritud. Seal ei olnud, nagu ma mingi hetk olin uimane, sest et õhku lihtsalt ei olnud nagu.
ja siis nagu kell hakkas juba mingi väga, nagu väljas hakkas valgeks juba minema. Aa, ja siis, nii hilja. Ja nagu kas te olime, nagu ei leidnud seda hetke lihtsalt? Ei, me lihtsalt nagu rääkisime ja mõlemad olime ilmselgelt närvis vaata. Higistasime seal teine teise vastu. Ja siis nagu ma tõusin püsti siis, et teda oma toast välja saata. Ma olin nagu, oh my god, see ei juhtugi vaata. Ja siis see oli niimoodi, et üks tüdruk magas nagu madratsiga, siis nagu peaga ukse ees ja siis mina olin nagu ühel pool madratsit ja tema oli teisel pool madratsit. Ja siis ma nagu üle selle madratsi. Ei, ta oli see, aah! Ja siis sa tõru, me nagu kumbki ei teanud, mida me teeme. Ja see oli lihtsalt nagu, kui ma näitan seda, siis see oli lihtsalt niimoodi. Nagu siuke motion. Ja sa taru, ma olin nagu šok. Kaks hambutut, nagu üritaks üksteist hambust. Nagu, ja siis ta võttis nagu keelega käiku vaata. Ma olin mingi, ma olin reaalselt mingi, oh my god, mis asi see on? A ta oli plaks mingi, oh my god, ta naudib seda räigelt vaata. Ma lisan selle keelega siia juurde. Ja ma olin lihtsalt nagu võta ära. Ja siis see juhtus ära, siis ta astus uksest välja ja läks minema. Ma seisin seal, pärisesin. Mingi 5 sekundit. Ma arvan, ta oli lihtsalt the man nagu. Ei, me läksime järgmine päev lahku. Ta jättis mind maha ja siis ta võttis teise Helena seal samast laagrist ja oli temaga järgmine päev minu ees koos. Saad sa aru, Sa suudlisid paremini kui eelmine, Helena. See oli lihtsalt nii pekkis. Ja saad aru, ma terve laagri nutsin lihtsalt. Sellepärast, et ma olin nagu, see oli nii halb. Mul oli kõige hirmsam nagu kogemus kogus universumis ja siis ta veel jätis mu maha ja ma olin nii heartbroken ja siis ta oli veel minu eest teise tüdrukuga. Ja ma olin nagu, mehed on lihtsalt sead. Ma olin... Teda pigem tõmbas see nimi, ma arvan, lihtsalt nagu. Tal oli mingi nime fetish, teebar. Ta oli lihtsalt nagu, noh, see Helena ei kõlbanud, siis vaatame muusi arvame, kuidas arvame. Vaatame seda laagri listi kelin, see paigas, targets found. Et jah, minu oma oli nagu nii halb, et päriselt ma arvan, et pärast seda ma vist 2 aastat ei suudlanki mitte kedagi. Wow. Nii et... I get that, kui sul nagu... Ei, nagu see, nagu eriti pärast seda, kui nagu teetis maha ka vaata, siis ma arvasin, et okei, et järgmine kord, kui ma suudan, siis see poiss jätab mind uuesti maha. Ja siis ma lihtsalt nagu keeldusin kellegi suudamast. Te läksite, millal te suhtes läksite? Me läksime mingine reidis mingi paar nädalat enne VV-ks. Rip Paulaga, järgmine oli paigas, ta ei võtnud oma endaga. Ja nagu kõige halgem oli see, et tegelikult nagu ta sai ühe minu parima sõbraga ülihästi läbi. Ja nagu ma ikka tean seda nagu poissi, ma siia oma nii suhtlema. Ta käis just minu juures hiljuti oma praeguse tüdruksõbraga. Nagu, ja see on nagu siukene... Ta ei ole Helena. Ei ole, okay. ei ole. See oleks awkward. Ei, aga nagu, et noh, nüüd ma muidugi naeran selle üle, aga lihtsalt tollel hetkel see oli, ma mäletan, ma kirjutasin oma päevikusse ja mul oli nii piinlik, et ma võtsin need, rebisin need päevikulehed välja ja põletasin need põllu peal kivi peal ära. Ma olin nagu, ei, ma ei taha seda isegi mäletada. Issand, kui dramaatiline. Jaa. Sul oli see päeviku teema nagu... Siia maani. Kõva, tegelikult see on nüüd lahe. Jaa. Ma aga sellest... saan aru, et vist enamustel tüdrukutel on see nagu... Jaa. Aga ma arvan, et oma päevikulood võiks jätta võibolla mõnesse teise episoodi. See on juba oma, et mingine siukene mahlane kraam, et sinna pruugi kui palju mahlasemaks me minna saa veel. Mul on nii palju lugusid. Siin on, see on alles algus, sõbrad. See on alles algus. Okei. Aga ühesõnaga. Ühesõnaga. On väga tore olnud jälle siin. Absoluutselt. Teine episood purgis tehtud. Järgmine episood ehk haarame kaasaga endaga mõne külalise. Eks me näe. Kes see teab? Aitäh, et te kuulasite, aitäh, et te vaatasite. Täna me veel Skyd. Yes. Ja järgmise korrani. Ma mõtlesin, mida... Okei. Ühesõnaga... See on nagu intro, see ei ole, see sobi. Jah, see on lõpus olema lihtsalt. Aitäh, et kuulasite, vaatasite. Nautige. Tšau!